Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Куьредин тавханадиз къе мад цӀийи мугьман атанва, хуьруьхви Эдуард Ашурагъаев, ам эхиримжи йисара чи лезги литературада, гьакӀни лезги макьамар ахтармишунин карда вичин гел тунвай кас я. Адан гъиликай хкатнава 12 ктаб, абур вири бахшнава лезги макьамриз, Дагъустандин макьамриз, композиторриз ва вичин кӀвалахра ада гьа и месэлаяр ахтармишзава, авторар вужар ятӀа тайинарзава ва бязи ихьтин, лугьудайвал, хъен гъизвай месэлаяр дуьздалзава ва кутугай къиметни гузва. Къе Эдуард Ашурагъаев чаз мугьман хьунин себебни ам я, чи бязи халкьарин сивер авай манийрин авторар тайин туш гзафбуруз, гзаф вахтара лугьузва хьи, абур халкьдин чӀалар я, манияр халкьдинбур я. Гьа и месэла ачухун патал, адаз экв гун патал ва и кӀвалахар къенлай кьулухъни мад тикрар тахьун патал къенин чи передача и месэладиз талукьарнава. Эдуард стха, квез хвашгелди. Чаз гьамиша аквазва куь гъиликай хкатнавай куь алакьунар Лезги газетда мукьвал-мукьвал чапзава, чи композиторриз, чи лезги манийриз кхьенвай чӀалар. Инал куьне къе гъанва са пуд мани: Перизада, Вун заз акур куьчеярни, Фатима. Ибурун авторар, гафарин авторар вужар ятӀа, макьамрин авторар вужар ятӀа, ихьтин шак гъизвай вахтар жезва, гьабур чи телевизоррайни, клипрайни чӀуру рекъемар ва ваянар алаз акъатзава. Заз чиз, и месэла ачухун квезни дуьз яз акунва, гьа и месэладикай чун рахан. Чухсагъул, Низамудин стха, сад лагьайди теклиф авуна. Гьелбетда, и тема музыкадин алемда гьамиша тӀал алай тема я. Неинки это, советрин девирда, гьатта исятдани гьа и тема гзаф вахтара аквазва чаз, куьне лагьайвал, винидихъ къейд авурвал, музыка са нинди ятӀани я лугьуз, гафар са нинбур ятӀани я лугьуз, халкьдин тӀварцӀихъ хъиязва, ахпа маса композиторрин тӀварцӀихъ хъиязва. Гьелбетда, ихьтин кӀвалахар акваз завайни акъваз жезва, жув музыкадин рекье ирид-муьжуьд йисуз кӀвалахзавай инсан яз, и кар акуна завайни акъваз жезвач, бязи вахтара и кардин патахъай газетризни кхьизва макъалаяр. Ингье гила къенин и передачада чна и кардин патахъай инални заз са гаф лугьуз кӀанзава. Месела, и чна башламишин и Перизада манидилай, амма Перизада мани, эхь, авазва чи халкьдихъ лап куьгьне мани ава, Перизада лугьуз. Ну, а мани фадлай тамамарзамач, амач ма, халкьарин сивера амач, исятда акъатнава маса Перизада, мехъерик, межлисрик, исятда, урусди лагьайвал, модада гьатнавай мани я. И манини атӀадахъ галаз акадриз, а куьгьне чи исконно куьгьне манидихъ галаз акадриз язва халкьдин кӀвачиз. Амма заз лугьуз кӀанзава хьи, чи тамашачийризни, ахпа и чи передачадиз килигзавай инсанризни, и манидихъ, и мехъерик язавай манидихъ вичин автор ава. Гафарни гьавани кхьенвай вичин автор авайди и манидихъ. Ам язва и Азербайжан пата яшамиш жезвай Уьнуьгърин хуьряй тир Ашукь Адил лугьудай кас. Ашукь Адил лугьудай кас. Гьада кхьенвайди я и манидин гьавани, гьада кхьенвайди я манидин чӀаларни. Зун инсанрихъ галаз, а касдихъ галаз алакъадиз экъечӀай вахтунда за адавай хабарни кьуна. За лагьана за, яда лагьана за, бес кардин кьил икӀ ава, ам и манидин патахъай рахун паталди лагьана за, заз делилар кӀанзава, им ви мани я лагьана, субутдай лагьай вахтунда, ида заз ракъурна, ма ина авазва, квазва чи вилик, гафарни и манидин. Ида заз ракъурна нотаярни, вичи кхьенвай. И мани кхьенвайди а касди алатай асирдин 70 лагьай йисарин эхир кьиляй, я тахьайтӀа 80 лагьай йисарин сифте кьил я. Алатай асирдин. Вич жегьил гада яз, вич жегьил гада яз кхьенвай мани я, гьанлай инихъди а мани гьатнава халкьдин сиве, гьатта и мехъерик, межлисрик, гьатта и телевизорда съёмкаяр ийидай вахтундани, гагь и мани язва халкьдин мани лугьуз гьадан кӀвачиз, са шумуд чкадал акуна заз. Ахпа са шумуд чкадал заз акуна телевизордай къалурзава, гафар халкьдинбур, гьава Седакъет Керимовадинди лугьуз. Ихьтин гъалатӀарни хъийизва. Хъсан я, чун и ихтилат давамдалди чна яб гун и манидин гафариз. Аферин, «Штул» кӀватӀалдиз, хъсан тамамарна, амма чаз аквазва бязи дегишвилер, и чи макьамдарни тунва, гафарни ина хкатнавайди аквазва. Квез, куьне вуч лугьуда, гьихьтин алаваяр, давамар хъийида? Гьелбетда, гафарин патахъай рахана хьуй, эхь, инал кьве чкадал гьабуру тамамарзавай вахтунда мани дегишарнава чкаяр, гафар анал. Ахпа зун и манидин автордихъ галаз рахай вахтунда гьадани са кар мад къейд ийизва. Анал язва ман, инал чаз акуна, винидихъ мани лугьуд тамамардай вахтунда Штул ансамблди. Сад лагьай куплетни язва, кьвед лагьай куплетни язва, пуд лагьай куплетни. Амма автордин тӀвар кьазвач. Ахпа авторди вичи лугьузва хьи, бес лугьузва, и мани тамамардай вахтунда язва ман, гила ягъайла, и пуд лагьай куплет яна, мисал яз, ма гьадан паталай вад лагьай куплет ягъайтӀа жедачни лугьузва вичи. Вичи тӀвар авач. Автордин тӀвар жезва ман гьана, чир жезва яб гузвай касдиз, ни кхьенвайди ятӀа и шей, и мани. Гьа ихтилат автордин вичи ийизва, вичини ийизва, амма гьайиф хьи, гьелелигда и кар авунвай манидарар гьелелигда авач, я гзафбуру ийизва и мани. Саки вири мехъерик язва и мани. Саки вири мехъерикни язва, куьне лагьайвал, ахпа и телевидениедани гзаф концертрал вирида язва ман саки и мани. Амма садани и вад лагьай куплет гъана, пуд лагьай куплетдин чкадал эцигна, тамамарзавай кас авач гьелелигда. Куьне вуч лугьуда, исятда сад авазва кхьизвай, шаирди кхьизва, ашукьди кхьизва, адан маса жуьре аранжировка, маса къайдаяр авуна, гьа, адан автор вуж ятӀа квадарзава, къалурзавач. Гьахьтин ихтиярарни авазва кьван, амма за чиз, ихьтин вахтунда алукьна кӀанзава за чиз и гафарин, чӀаларин автордал, тушни? Гьа кӀвалахни ава, гьа кӀвалахни ава, эгер автордал чан аламаз хьайитӀа, эгер автор вич чи арада амачиз хьайитӀа, ахпа а кӀвалах авун за чиз дуьз туш. Вучиз лагьайтӀа авторди са жуьреда кхьена агакьарнава халкьдал, вири халкьдиз машгьур я авторди кхьенвайвал, и са инсанди автор рагьметдиз фидалай кьулухъ вичин жуьреда цӀийи жуьре аранжировка хъувуна агакьарзава халкьдал гафар гьа гьабур яз. За чиз а кӀвалах, зун а кӀвалахдин, урус лагьайвал, сторонник туш. Ну, разивал къачуна кӀанда. Разивал къачуна кӀанда, автор амаз хьайитӀа, автордивай вичивай. Эгер автор амачиз хьайитӀа, адан сагьибривай хотя бы фена. Бес заз икӀ ийиз кӀанзава, икӀ ийиз кӀанзава, ихтияр авани, авачни? Ну, вири дуьньяда ихьтин, ам авайди я, къайда авайди я авторвилин ихтиярар. Авторвилин ихтиярар садани гьеле инкар авунвай туш, адал амал авун кӀанда, къенлай кьулухъ за чиз гьахьтин кӀвалахарни чи уьмуьрдани пайда жеда. Ну, ятӀани исятда чаз чан аламаз, сагъ-саламатдиз, къени яшамиш жезвай ашукь Адилан тӀвар чна рикӀел хвена кӀанда, гьадаз аферин, гьадаз вичиз къведай хъсан гафар лугьуниз чун мажбур я. Хъсан мани арадал гъанва Адил Сафарова, къуй вичихъ мадни еке агалкьунар хьурай. Гила чун, гьуьрметлу тамашачияр, къвезва нубатдин гьа ихьтин гьуьжет алай манидал, макьамдал, адаз кхьенва гафар Ханбиче Хаметовади, Дагъустандин халкьдин шаир, ва макьамни кхьенва Халил Халилова, чи тӀвар-ван авай композитор. Гьайиф хьи, эхирин вахтара гзафбуруз и чи композиторар чизмач, рикӀел алатзава, иллаки эхиримжи ихьтин дегишвилер хьуникди чи макьаматдал, лагьан хьи гьакӀа. Ихтилат физва «Вун заз акур куьчеярни» лугьудай манидикай, шиирдикай. Эдуард стха, квез гаф. Эхь, гьелбетда, «Вун заз акур куьчеярни» чи халкьдин арада машгьур мани я. Ам язва, гзаф инсанри тамамарзава сегьнедални, телевидениедани. Амма и «Вун заз акур куьчеярни» мани аквазва ман чаз гьа интернетдиз килигай вахтундани, я масанрай амурун вахтундани, шумуд сеферда зи вил акьуна «Вун заз акур куьчеярни», гафар Ханбиче Хаметовадинбур, гьава Асеф Мегьмананди лугьуз. Эдуард стха, чна веревирдер давам хъийидалди, чна мад сеферда фикир хгун и манидиз, «Вун заз акур куьчеярни» хьанва заз масан. Вучиз лагьайтӀа ам чи инсанри гьам дугъриданни халкьдин мани хьиз кьабулна, гьардан рикӀе вичин майилар аваз кужумзавай мани. Яб хгун мад сеферда. Баш уьсте. Ингье исятда чна и манидиз яб гана, эхь, дугъриданни квезни акуна хьи, лап хъсан мани хьанва, авторри кхьенва, гьам шаирди, гьам композиторди. Гьайиф хьи, за винидихъ къейд авурвал, амма язва бязи вахтара, гзаф вахтара язва а мани Асеф Мегьманан кӀвачиз. Манидиз гьава кхьенвайди язва Халил Халилов. Халил Халилов муьгъверганви композитор, Дагъустандин культурадин лайихлу работник, гзаф 300-елай виниз манийрин автор я. Гьабурун арада Ханбиче Хаметовадин чна инал яб гайи «Вун заз акур куьчеярни», ахпа адан, Халил Халилован вичин чӀалариз вичи музыка кхьенвай «Эмма», ахпа «Муьгъверганар», Девришеван гафариз кхьенвай, ва икӀ мад-мад гила «Мерзият», виридаз машгьур тир. Ну, виридан тӀварар инал, гьелбетда, са передачада кьаз жедай туш. Ихьтин манияр кхьенвай кас я, за винидихъ къейд авурвал, и касди и манийрин списокда аваз кхьенва и манийрихъ галаз и чна яб гайи «Вун заз акур куьчеярни». Гила и мани Асеф Мегьманан мани лугьуз машгьур хьанва, но мани кхьенвайди язва и кас. И Халил Халилов, за гьикӀ квел, гьелбетда, и кӀвалах амидай вахтунда, са гаф лугьудай вахтунда, са квел ятӀани бинеламиш хьана кӀанда, субутдай делилар кӀанда жувахъ. Заз инал гьатнава, мисал яз, адан Мердали Жалилован 2018 лагьай йисан 18 лагьай октябрдиз акъатай «Лезги газетдин» 42 лагьай номердиз акъатай макъала. Эгер «Вун заз акур куьчеярни» Халил Халилован гьава туширтӀа, и макъаладиз Мердали Жалилов тежриба авай журналист яз и тӀвар гудачир а касди. Им сад. Кьвед лагьайди, зенг авуна алакъадиз экъечӀна Ханбиче Хаметовадивай, чи гьуьрметлу шаирдивай хабар кьур вахтунда, гьадан лугьузва хьи, гьава кхьенвайди Халил Халилов я лугьуз. Ахпа Ханбиче Хаметовадин «Денедин тар» лугьуз ктаб акъатайди я, 2018 лагьай йисуз адан юбилейдиз. Гьа ктабда Арбен Къардашан кхьизва и кардикай. Манидин гафар гъана ада кхьизва хьи, Ханбиче Хаметова сифтени-сифте «Вун заз акур куьчеярни» шиирдал машгьур хьана лугьузва. Ахпа ада гъизва кьуд куплет гьа шиирдин. Ахпа ада кхьизва, агъадхъай куплетар куьтягь хьайи вахтунда, и манидиз гьава кхьей Халил Халилов, скобкайра рагьмет хьуй вичиз къачуна, гьава кхьейдалай кьулухъ генани халкьдин арада авайдалайни машгьур хьайиди са шакни алач лугьузва. Ма Арбен Къардаш Дагъустандин халкьдин шаир я. Им сад лагьай кас. Мердали Жалилов, тежриба авай журналист. И пуд лагьайдини Ханбиче Хаметова вич, гафарин автор, ма гафарин автордиз вичин гафариз гьава ни кхьенватӀа чир жедач лагьайтӀа, има зунни ягъадач, касни ягъадач и ихтилатдихъ. ГьакӀ хьайи вахтунда заз лугьуз кӀанзава хьи, гьуьрметлу тамашачияр, квезни, ахпа манияр тамамарзавай инсанризни, «Вун заз акур куьчеярни» мани Асеф Мегьманан ваъ, Халил Халилован кӀвачихъ яна кӀанда. Им сад. Кьвед лагьайди, заз мадни лугьуз кӀанзава, гьи мани тамамриз хьайитӀани, гьайиф хьи, ийизвач и кӀвалах ман исятда гзаф манидарри чи. Гьи мани тамамариз хьайитӀани, кӀаникай кхьена кӀанда чӀаларин автор вуж я, гьавадин автор вуж я. Гьа и гафар кхьин тийизвай хьана, къе ингье ихьтин йикъаз аватна ийизва. Ва чи зурба ватанэгьлияр рикӀелайни ракъурзава. РикӀелайни алатзава ихьтин ксарин, зегьмет чӀугунвай ксарин тӀварар. И кар чна авунни вилик пад кьун яз, гьа кар авунайтӀа манидарри гзаф хъсан жеда. Веревирдиз а мани гзаф манидарри, устадри янава, и къенин чи килигай клипда тамамарзава Таира Мусфаховади, алай девирдин зурба манидаррикай сад, хъсан сес авай, вири мярекатра вичин устадвал, винизвал къалурзавай, аферин вичизни. Гила чун, Эдуард стха, куьн «Фатима» манидал, имани халкьдин мани хьиз кьабулнавайди я. Сифте чун адаз яб гун, и мани тамамарзава Марина Мигола, чи тӀвар-ван авай манидарди. Сифте адаз яб гун, ахпа чна ихтилатар давам хъийида. хандин ялгалукьай жейран хьиз, вучиз закай катзава вун, Фатима, гьи рекьяй вун фейитӀани элкъвена, мад зи рикӀе гьатзава вун, Фатима. Гьи рекьяй вун фейитӀани элкъвена, мад зи рикӀе гьатзава вун, Фатима. Циб хьана вун экъечӀайтӀа цавара. Кар хьана вахъ къведай зун, Фатима, шик хьана вун ацукьайтӀа чилера, рагъ хьана вал элкъведа зун, Фатима. Шик хьана вун ацукьайтӀа чилера, рагъ хьана вал элкъведа зун, Фатима. Вучиз на кьил агъузда зун акурла, мичедалди кӀевда пӀузар, Фатима, наз маса гуз межлисда кьуьл авурла, гьейранарда тахьуй назар, Фатима. Наз маса гуз межлисда кьуьл авурла, Аферин Маринадиз, чи студиядин са шумуд сеферда атайди я, чахъ галаз алакъа хуьзвай манидар я, чи районэгьли я, чи лезги манида, Дагъустандин манида вичин гаф лугьузвай, и устадвилелди гаф лугьузвай ксарикай сад я. Фатима мани, гафар Алирза Саидован, макьам Амар Аюбован. Идан гьакъиндай гьихьтин рахунар авазва? Фатима манидин патахъай эгер рахаз башламишна лугьузва, са тӀимил кьван яргъалай башламишин. ИкӀ лагьайтӀа, и манидин патахъай за газетдиз макъалани ракъурайди я. Гьа и авторский, нарушение авторских прав темада. 2021 лагьай йисуз чаз виридаз малум я хьи, чи баркаллу рухвайрикай сад, бажарагълу композитор, РСФСР-дин искусствайрин лайихлу деятель Сейфуллагь Асадуллаевич Керимован 100 йис тамам хьана. А юбилейдин мярекатар чи республикадин меркезда хьиз, адан гъвечӀи ватандани, СтӀал Сулейманан райондани, и Кьасумхуьрелни къейд авурди я. Иллаки и чи дворец культурыдин актовый залда. Гьана зун авай гьа вахтунда ацукьна, гьа, адаз килигдайла, торжественный ам куьтягь хьана, официальный часть куьтягь хьана, башламишна торжественный часть. Гьелбетда, торжественный частьда виридаз чизва хьи, торжественный паюна тамамарзавайди я музыка, манияр ва касди кхьенвай маса эсеррай чӀукар. Ахпа икӀ Сейфуллагь Асадуллаевичан манияр тамамардай вахтунда са арада заз ван къвезва и Фатима манини яна ина. Ахпа зи патав са юлдаш ацукьнава, тӀвар за кьадач, амма а касдин вуж тиртӀа. Зи патав са юлдаш ацукьнава, за идавай хабарни кьуна и касдивай. Бес, лагьана за, и къе къалурзавай мярекат, лагьана за, Сейфуллагь Керимован, лагьана за, и Фатима мани вучтинди, лагьана за, хабар кьур вахтунда а касди, ада заз лагьана хьи, бес, лагьана, гьамани гьадан мани я кьван, лагьана, икӀуна. И кӀвалахни икӀ хьана, ахпа а мярекатлай гвянизни зал гьалтна инсанар гзафбур, гьа мани Сейфуллагь Керимованди лугьуда. Ахпа са, ну, и ихтилат икӀ хьана акьалтна, са кьадар вахт алатайла акъатзава газетдиз макъала Ша Эмирбег, ша манидикай. Халкьдин мани лугьуз кӀвачиз янава лагьана, яз Казим Казимовни Эмирбег Эмирбеков авторар яз. Кхьенвайдини Дашдемир Шерифалиев тир. И макъала акур вахтунда зи рикӀел хтана. Бес, лагьана за, и Фатима манидин патахъай, лагьана за, ихьтин ихтилат хьайиди, лагьана за, кхьида за и кардин патахъай. ГьакӀ хьана, зани гьахъвал хъсан я лагьана ракъурна макъала. Ахпа гьа макъаладани за къейднава и кӀвалах, генани за лугьун ийизва, вучиз лагьайтӀа, ахпа зун Сейфуллагь Керимовакай ктаб кхьидай вахтунда ада архивра къекъвена, за гзаф гъилелай тупӀалай чарар авуна Сейфуллагь Керимовахъ галаз алакъалу. Зал санани Фатима мани Сейфуллагьан мани я лагьана гьалтнач. Гьалтнач. Ава, эгер ам адан мани тиртӀа, са гьинал ятӀани, са ни ятӀани, гьикӀ ятӀани кхьида. И мани авазва Амар Аюбован списокда, яратмишунрин списокда. ГьакӀ вахтунда зи тӀалабунни я, къенлай кьулухъни тамамарзавай ксаривай, я тахьайтӀа сегьнедал хьуй, гьинал хьайитӀани, къалурдай вахтунда, эгер куьне авторар къалуриз хьайитӀа, Сейфуллагь Керимов къалур тавуна, Амар Аюбов къалурун. Эхь, Амар Аюбоваз ава ма, Фатима мани кхьенвайди я Сейфуллагь, Амар Аюбова 60 лагьай йисара, Алирза Саидовал вичел чан аламаз. Авазва Сейфуллагь Керимов. Алакъада аваз, санал алакъада аваз кхьенвайди я. Алакъада аваз кхьенвайди я, гьа шикилни Сейфуллагь Керимован ктабда авазва, за тунва гьа шикил, Сейфуллагь Керимов ацукьнава фортепианодихъ, Алирза Саидов патав акъвазнава. Са гьихьтин ятӀани манидал кӀвалахзава ибуру. Ну, завай лугьуз жеда хьи, ам хьана, Фатима мани ам туш. Вучиз лагьайтӀа, Фатима мани кхьенвайди язва Амар Аюбов. И кар къейд ийизва рагьметлу Алирза Саидован уьмуьрдин юлдаш Ханбиче Хаметовадини, чна винидихъ тӀвар кьур. И кар къейд ийизва Алирза Саидов чидай маса ксарини, шаирри, писателри къейд ийизва, Амар Аюбован ам я лугьуз. И кар къейд ийизва композиторрини. Гьайиф, чи арада исятда амач, рагьметлу Мегьамед Гьуьсейновавай за хабар кьур вахтунда, адал чан аламаз, и Сейфуллагь Керимовакай материал кӀватӀдай вахтунда ам амай тир. За хабар кьуна, за Мегьамед Азизханович лагьана за, бес Фатима мани лагьана за, Сейфуллагь Керимова мани яз лагьана за, икӀ список тваз лагьана за, ийимир, чан хва лагьана. Ам на гьикӀ твада списокда лагьана, ам лагьана Амаран мани хьайила лагьана, ам лагьана Сейфуллагьан мани туш лагьана, ваз чизвай лагьана ктаб кӀелайда вуч лугьуда лагьана. ГьакӀ хьайи вахтунда заз лугьуз кӀанзава хьи, генани мад сеферда тикрар хъийизва, Фатима манидин авторар, чӀаларин автор Алирза Саидов, гьавадин автор Амар Аюбов я. Гьелбетда, ма и инал чна тӀвар кьунвай пуд мани чна инал веревирд авуна винидихъди. Гьадалайни гъейри, гьайиф хьи, чи халкьдиз манияр мад ава чи халкьдин арада. Маса авторрин кӀвачерихъ язавай. Месела, кьван чна Кьурагь дагълар. Чаз виридаз машгьур тир Кьурагь дагълар, ам лугьузва халкьдин мани лагьана. Кьурагьрин гимн хьизни я гьам. Кьурагьрин гимн хьиз я гьам. Ам гьатнава халкьдин арада, халкьдин мани лугьуз инсанрин арада. Адан автор, чӀаларин, музыкадин автор Фаик Къардашев. И кас я. Ахпа авазва Кьуьчхуьр Саидан Мани лагь, эй ашукь. Мани лагь, эй ашукь, хкажна хьиз ван лугьуз шиир авайди, гьада амани лугьузва исятда халкьдин мани лагьана. А чӀаларин автор Кьуьчхуьр Саид, музыкадин автор Мурад Саидов я. Гьелбетда, и кардалди заз генани тӀалаб хъийиз кӀанзава, какадар тавун, гьар са мани тамамардайла авторар вужар ятӀа кхьена къалурун. Чухсагъул, Эдуард стха, дугъриданни инал къе къарагъарнавай месэла тавханада лап важиблуди я, виликдай чи лезги литература, лезги шиират ахтармишдайла, чаз чизва чӀаларин, гафарин авторар вужар ятӀа, къени шехьзавай гзаф вахтар ама, чаз чизва Сулейманал гьалтна гьахьтин вахтар, Кьуьчхуьр Саидал, Етим Эминал, гьа месэла къени веревирдзава, ам ийизва, гьуьжетар алай месэлаяр къарагъзава, еке ктабар кхьизва, монографияр кхьизва. Куьне къарагъарнавай месэлани заз чиз чи лезги макьаматда гьар жуьре рахунар тахьун патал вичи тайин касдиз баркалла, аферин гъунин кӀвалах я. Чи патайни квез еке сагъвал хьана кӀанзава ва и кӀвалахдал мадни кӀвалах хъувун чнани квевай тӀалабзава. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи передачада иштирак авурди музыковед, журналист, 12 ктабдин автор Эдуард Ашурагъаев я. Ихьтин маналу ихтилат авуна чаз адаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, къуй вичихъ вичин яратмишунрин кӀвалахда генани еке агалкьунар хьурай. Сагърай, стха. Сагърай куьнни.